Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hai no hai ani YouTube channel o jotono ralam sugo tei bahai jong mai kha khlaio kaham kurang no tong na hina kha khlaio tei je ani be samung hingke kherang bar bubar ni mo agini je kobrok ni film ungkai tabuk ang o kobrok film ni ang resap khanai dinai kherang bar bubar ni je ani de kai go phaidi ang tak khanai tong di no kanana channel like share subscribe khlaina tapodi nini te garingo phai male mano nini te garingo phai male mano tokha mogdam janu bayo nini de garingo phayo bayo nini de garingo phayo tokhale mogdam thaisa se sanai tokhale mogdam thaisa se sanai thaisani thaibarno dada ani de daringo phaidi dada ani de garingo phaidi black resapmung black khanatogo ti bahai nangjak kha je ani resapmung no khanatok jak tui tongkha hingke like share subscribe khlaina tapodi tei logiri ti ano norok logiri kaisa ang te farm mano ta khaino aite baisa ang khanarinai nini de garingo phai male mano nini de garingo phai male mano আমার বাইবো জাতি নাই বায়ু nini de garingo fayo bayo nini de garingo fayo nini de garingo phai male mano nini de garingo phai male mano tokha mogdam janu bayo nini de garingo phayo bayo nini de garingo phayo tokhale mogdam thaisa se sanai tokhale mogdam thaisa se sanai thaisani thaibarno dada ani de garingo phaidi dada ani de garingo phaidi